Kita balapan di sini nih, mantep tuh truk oleng kita tuh. Ya, jadi, widih, jalannya di atas batu omblok. Weh, waduh, iya, aduh. Coba kita main malam ya. Wih, lampunya bisa nyalain, lah, mobil kita terbalik kan. Aduh, balik, ayo. 1, 2, 3. Wih, oh jangan bersempetan. Kalau tempat lagi jatuh, kagak ya udah. Jalan ini mau mantep, jalan ini. Yuk, yuk, tuh kan. Kita bilang juga apa tuh, jalannya masih terbalik. Wih, weh, Tom, lu nonton situ aja, jangan mana-mana nih. Nih, abang nih lagi main mobil oleng nih, lagi balap nih ya. Wih, cisit. Wih, cuma pinggiran mulu. Iya itu. Pokoknya ke pinggiran mulu itu ya lah, ngapain? Ayo, tuh, balik lagi, balik lagi, balik lagi. Coba nih, gue liat nih, punya lu, ayo balapan, menang kagak nih sama truk oleng gue nih. Ya. Wah, bang, ayo bang, terus bang. Ya terus lanjut bang. Tenang Tom, gue punya jurus. Yang penting mau menang larinya kenceng ya. Lu pun tahu itu ya. Ayo jalan. Mundur lagi, terus kita pakai. Aduh, ronde berapa nih? Wah, babak keberapa? Alah, udah yang penting mau menang ah. Ya, jalan. Waduh, kemana nih kita ke kiri, kita ke kanan nih. Waduh, cakep. Ayo jalanin terus. Hihihi. Waduh. Ya, sini nih, kita sini nih jalan nih. Ya udah. Waduh, gue sela. Wah, ini yang enak bang kita. No, bang nih, sono bang. Ayolah. Duh, kita tanya-tanya, ayo ngacar. Ayo, 1, 2, 3. Ayo jalan bang. Wih, iya udah. Waduh, mau kemana nih? Udah, aduh, ditanyakan tuh. Hati-hati bang. Loh, mobilnya kagak tanya tuh. Gua tanya lah. Mobil gua tuh mantep tuh. Bang, ayo terus. Jalanin tuh bang, tuh. Kita liatin. Walah. Lah, kagak nanya tuh bang. Waduh, nanya tuh dah. Tuh, tenang aja tuh. Tuh, gua tanya tuh kan. Ya, cek.